Turabona agakinga gatoya. Kandi kenshi umwanya n'umwanya ugeze aho ugeze hose ifoto, aho ugeze hose ifoto. Mbega ni baba sikaye gakinga no kumenga kaya gakinga nakabana, man? Mana, ahubwo wowe urasara. Ijya ntabwo ari kinga, ni V8. None kuri plaque inyuma handitseho gute? Baba Siro Comedy V8. None nuko azogufunga wewe ata nimero za plaque ziri inyuma. Ni zijya nyene. None V8 ni bifise plaque? Plaque. Nimero. Plaque urazizi, ni ijya nyene Baba Siro Comedy, niyo plaque yiwanje. None ijya plaque wayandikije he? Nandikije he? Nakwambia. Babazi, jewe nagomba kukumbwira kaya gakinga wagakuye. Apana kinga, V8 zovuga. Ijya V8, V8. Sawa. Uvuze ati ijya V8 aho novyumva nuga ntusumva ngo ikinga. V8 turazi ko ibifise amatara. Mbega ijya V8 yafise amatara? Rimwe no mu mapine. No mu mapine? Yego. Aha. Mbega uwo mufundi wawe ufise abigukorera? Apana umufundi, umumekanisiye. Umumekanisiye akora ijya V8 y'agakinga gato. Apana y'agakinga, V8. Umumekanisiye w'ijya V8 yawe ntiwumva none nta écouteurs wambaye mugango, ndayisubiramo, ijya V8 umumekanisiye wayo. Uranywa igitoro cyangwa inywa amazi? Amazutu. Amazutu. Unywesha kuri station? Station yengene engrais de consommation. Iri maja? Eh? Iri maja? Ati mugana none ndize ndabikubwira hanyuma ndio kuri Sanike. Hari abantu baba bifuza ko bazogera kunywesha nabo V8 zabo bwa bukinga buto. Oya, jene wa kuri bo. Kuri bo? Eh, jene wa kuri bo. None ujya muntu ashiramo kirya kiboro kirya c'amazutu, none abonye ari V8 ingana kurya burya nashiduka? Bamwita umupompiste. Pompiste nagira ubwoba none? Eh? Nagira ubwoba kubona abona V8 ingana kurya? Ahubwo kenshi mpora nca ndamucorera kweri. Ndamuha utupourboire kubera iki nshitse gusa ca asiga asinyira kuri bo, nca nshiramo igitoro, nca mbandanya n'ivyaha. Mbega ijya V8 ni amavuta ijamwo none y'amamesa? Y'amamesa? Kuko hari hano bashira amamesa cumaririza ca ndahakwereka. Wumvise amazi mu mutwe. None n'ahantu biba vyangira hariya mu mapine mugira uko yanyonga. Apa ni kuranyonga moteri. Moteri. Aso ni ukuvuga ikintu cyo bokongereza urukundo ntago vraiment urukundo ntago nta gufashanya, umva umwe wese aragara aragira nte, umva abashaka nakazondondere wanagenda no kumurondera no musi nta mwanya mfise, uzogaruka ejo, umva bikama nyene nkuko nyene. Urumva nta rukundo ruhari kabisa, ko yumva yaba hari urukundo, ko hari abapeti benshi tuba dufise impano nyene ari kameremere y'umuntu, atari babandi tubiraba tuvuga ati baravye muri telefone, baravye video ya nako bati nawe ikintu no talent umuntu aba asanzwe yiyumvamo nyene. Turabaramukije abakunzi ba TBC TV aho muri hose. Nizere yuko meze neza, nizere yuko meze fresh. Ni Phineas Promoter aka Buda B. Ndagarutse, ndakuzaniye umwe mu bakomedie bariko bakora neza muri industry ya 257, bamwitwa Babas Comedian. Aho tumusanzwe ahasanze aba uno mwanya ni Babas, tumudemye ko nk'isazi kugira n'isazi bidemye, urabibona kugira n'isazi bidemye. Ahubwo peti yangu urasara niko utantelefone. None man, uzi ivyo twateguye none? Oya, sivyo, nk'ubisanga ndi mu bindi. Cayo usanga bwahiye, usanga abashatsi urumva uze surprise kugira ugende butinzeko pita n'amakosa. Naje ndiye, man. Bajuri na bebe. None wari umwana. Urashobora kugira subscribe. Ni Phineas Promote aka Buda B, aho ngiye kwaza ibibazo bigiye bitandukanye Babas. Igihe kitari gito atari karagaragara muri industry ya 257, nituza agacerera rimwo, nituzi ibyo ariko aradutegurira, urashobora gusanga ariko arategura ibintu bikaze cyane. Babas, urakora mu kiki? Fresh ba. Umeze fresh? Safi kabisa. Ni Babas umenga yaratekereje. Mbega kari ko wari ukaze umenga vyaragabanutse, vyahereye? Shaje nanye navyisanzemo peti yangu, navyisanzemo kabisa. Ni Babas, tumusanza swanzaba, ni Babas rero, yariko arakora uduki uno mwanya? Uno mwanya nako ndakina je. Nako ndakina je. Bagerage. Nako ndakina je. Y'imodoka canke ya dukere tumwe tumwe tuduga hejuru. Twa tundi kamugenda uragira ugira kamugenda karataruka. Bo ni Babas. Akabazo ka mbere, Babas, kugira ngo niturandire, ni Babas, kubera iki kwita Babas atise andi mazina, atise Misago, canke yite Bakame, canke yite Wanyika? Mbega Babas vyaje gute kugira wite Babas? Wowe urazi izina ry'iwawe? Je ndarizi. Risa n'iry'abandi. Je nakubajije mbwira iry'iwawe nawe. Yego, ntaco risa ni Phineas Pro. Okay, hari undi arifise. Oya, undi arifise. Ah, wowe wafyekereje je iry'iwawe. Oya, jewe undi arifise yitwa Phineas, sivyo? Phineas. Uzi none wakora muri leta? Akora muri leta. Oya, sinaba ndamuzi kwe. Babas wowe. Sindamwumva kw'iradiyo. None we Babas wari kwehe? Je Babasi nyene vyavanye n'ibikorwa vyanje. Sitwa Babas. Kandi Indome zitanu. Bikavana n'umubiri wanje n'ibikorwa n'ingene ndi sharp mu bintu vyose. Ni Babas, kuko umuntu agitangura igikorwa, agitangura comedy, hari ibintu mucamwo, hari inzira mucamwo z'amanyanga murazizi, ugakoresha phone biki, ibintu vyinshi. Mbega ni Babas agitangura comedy, vyagenze kugira ngo Babas aje mu mwuga wa comedy? So ivyo vya phone rega nivyo vyiwanje, nenda kubesha. N'ubu uricyabikora? Je nkoresha phone, petit yawe. Nturabihagarika? Kuko je niga informatique, sivyo? Niga informatique. Mugabo urumva aho butugeze buhagezeho nanje ndose ivyuma notangura gukoresha ivyuma. Mais uburyo ntiburaboneka fresh kugira ngo nawe gukoresha ivyuma. Ni Babas, ni ryari yumvisemo comedy, ko yokina comedy? Mbega vyaje gute kugira ngo Babas akine comedy? So je kare nari muri club ya nani ya film, y'abakina amafilme. Rero mu nyuma ndabona ndakina nka tuba turakina nta kumenyekana mugare kubera kenshi wakunda ndiko ndagira scène y'ubuzamu canke yo gukora mu nzu, wasanga rero kenshi numva ndiko ndaza ari comedy, comedy, comedy. Nca ndiyumvira rero kugira ngo ntangure gutangura ivy'iwanje ari jewe nyene ndiko ndakina comedy. Hama mu nyuma abantu rero baca baza nyene barandondera bamwe bamwe, abapeti bo mw'isite. Hama dutanguranye tuza turakora nk'uko n'ubu nyene turafise nyene aka groupe nyene k'iwacu ka comedy, nuko. Mbega ni Babas, mu kibano babifata gute kubona Babas akina comedy? Mbega baravyishimira cyangwe baraba barakubona umwana wabo yarafashe umwanzuro utameze neza akaja gukina comedy? Mbega baravyishimira? So baravyishimira cyane kubera azi yuko mu comedy kenshi adashavura. Kenshi numva barakunda n'ingene imibereho yanje, ingene bumva bambona ko mu musazi, muga sindi umusazi. Bumva babona umengo minsi yose babona ndi umu happy iki, kandi ni nkuko je abana ababebe barankunda cyane. Tugerageje kuraba Babas ku rubuga rwiwe rwa Facebook, tukaraba no ku rubuga rwiwe rwa YouTube, turabona yuko ni Babas umenga adashirako amavideo menshi kuri YouTube. Kandi brother, urazi yuko umaze igihe kinini udapostinga. Mbega ivyo bintu uri kubikora gute muri kino gihe kugira ngo abakunzi bawe ushobora kugarura ya mitima bahora bagukunda? Mbega uko ukora iki kugira ngo ugaruke kandi ambake? So ni ukuvuga ndacyariko ndavyiga ko kandi ni ukuvuga je video ziwanje nyimba ari unkeneye kuri Facebook niyo nkoresha cyane, kuko urumva YouTube udafise management urazi ko bigoye. Kandi kuri YouTube naho ntihoza urashirako amavideo akoresheje telefone. Bisaba rero yuko nzo mvuga ati narose management cyangwa narose amakamera yo kuza ndakoresha, niho nzoca nza ndaposta kuri YouTube. YouTube ziriko, mugabo si nyinshi. Ahantu hari video nyinshi ni kuri Facebook, wandika tu Babas le Comedy cuzibona. Mbega ni Babas, tugerageje kuraba hano mu gihugu cy'u Burundi, comedy ubona ihagaze gute? Mbega urukundo ruri hagati y'abakomedi ubona rumeze gute? Mbega niko vyari bikwiye kumera, cyangwa ari akantu ushobora kongereza ukavuga ati vyari bikwiye kumera uko? So ni ukuvuga ikintu cyo bokongereza urukundo ntago vraiment, urukundo ntago, nta gufashanya. Umva umwe wese aragara aragira nte, umva abashaka nakazondondere wanagenda no kumurondera no musi nta mwanya mfise, uzogaruka ejo. Umva bikama nyene nkuko nyene. Urumva nta rukundo ruhari kabisa, ko yumva yaba hari urukundo, ko hari abapeti benshi tuba dufise impano nyene ari kameremere y'umuntu, atari babandi tubiraba tuvuga ati baravye muri telefone, baravye video ya nako bati nawe ikintu no talent umuntu aba asanzwe. Yiyumvamo nyene. Mbega ni Babas, tugeje kuraba turabona akina na team, kandi iyo team rero, burya agira uko akina na team, hari akantu baha quelque part ukavuga ati mwende muze soda, genda muwifana. Mbega iyo team mukorana gute kugira ngo mubandanye mukorana neza? So ni ukuvuga iyo timu, sindi management wabo, oya, ahubwo ni jewe dufate, ndi umukuru wabo, comme ari jewe video ari je ndazikora, urumva, kandi akaba ari je nzana n'ama idées. Rero no kuvuga nta kintu ndabaha, nta no ni ba bantu petit baza kubigira kugira ngo bataba barafise ingene bakora video zabo, cyangwa batokereka rero tumwiyungeko kugira ngo ashobore gukora video, natwe turabe ko tumenyekana, cyangwa twogira nte, canke ndonke video nawe aposting. Rero ni kuvuga nta kintu ndabaha, kuko mu gihe twaronse management ngira ntaho bazoza bararonka, mugabo ata management dukora tubiyumvamo ko ari talent zacu. Mbega Babasi, nibirashika ukaba uriko urashutinga comedy mu kibano, mw'isite uko musanze muvyita, ugasanga ari aba bogari canke abantu kanaka bavuga ati ivyo bintu mani kurafotoresha phone, bihebe? Oh, no, urazi igituma, kubera uba hari abantu batahura yuko ari uburyo canke iki. Benshi vraiment ico kintu ntaco barambarira, kuko barazi yuko uburyo buba butandukanye, kandi barazi yuko ata management mfise, ari jewe nyene ku gatwe kiwanje vraiment. Ahubwo benshi bampa courage, yego. None Babas, ni Babasi, mu gihe ariko arakora ico gikorwa cyo gupushinga ibikorwa vyiwe ku bijanye n'imbuga kuri Facebook, YouTube, mbega hariho team woba ufise mukorana mu vyerekeye promotion? Mbega iyo team urayifise, cyangwa ni Babas nyene yigwana akagira partage kugira ngo ibikorwa vyiwe babibone? So ni ukuvuga kugira ama partage ni bajya ba petit nyene tuba turiko turakorana, canke umuntu avyumvire nk'ubu nkawe ukabona video yanje hama ugaca uyipartage. Narakoze challenge ya Orege, revre vraiment nararonse 20,000. Twarigeze kubona warigeze gukora na challenge ya Lala uryama mu vyondo. Vraiment fresh tu, kandi ijya niyo yatumye abantu bampa courage, kuko urumva yari amazi menshi cyane, mugabo akabona ndabikora atasoni ataki kandi nkayaryamamwo, urumva niho bace batanga baza barampa courage, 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 kuko baribona yuko ari talent y'umuntu. Mbega ni Babas, tugeje kuraba ku rubuga rwiwe, turabona umenga murafitaniye imigenderanire n'umukomediye asanzwe yitwa Wetu hamwe na Komanda, wa mwana umwe mutoya. Mbega iyo migenderanire imeze gute? Hari ikintu gishasha mugiye gutegura, cankwe mbega bimeze gute? So Wetu no kuvuga Reve yarigereze kuza amfasha nyene kumpa ama idées, canke vraiment aramfasha Wetu, naho mba mvuga ati ndamutelefone akambwira akantu nyene kamwe kamwe nyene mu mpanuro canke iki. Hama Komando nawe, Reve nawe ni mugenzi, kuko nankakubesha abakomedie dufate batarangara ko cyane, umuntu duhuza ni Wetu hamwe na Komando hamwe na Marshal. Marshal. Abo vraiment ni fresh tu, barigeze kuba bariko baramfasha, n'ubu turacariko turi bagenzi, yego. Turabona ni Babas yambaye isaha nziza kandi imeze fresh. Urashaka kwereka abakunzi ba ITBC TV hariya kugira ngo babone agasaha wambaye Babas kameze fresh mani. Wapi? Wayiguza ngahe, bro? Ovyo. Petit yangu nayiguze 1500 kweli. 1500? Yego. None nka kurya mbega bajya baririmbyi bavuga ngo twambariye ibi ngo twambariye amamiliyoni aya, mbega ubabwiye iki? Oya, bajya babahaze, kubera urazi igituma wewe nta kuntu wokwambara, dufate wambaye isaha ya 1500, hanyuma ugaca ugenda uvuga ngo nambara ama miliyoni 5, canke wambaye ipantaro y'1000 ugaca uvuga ngo nagize commande state, no. Ubusanzwe abigira ni Berry Chris ubwira tunyegeze Hari uwundi ibintu. none si yo Sivyo? nyene? Yega niyo nyene. Ni igiki umuhanura none? Ahubwo ujya ikintu noho coco nomuhanura nuko ivyo bintu kwanza yobipunguza, kuko evre nk'abajya bapapa bakuze bacabona umengo ni ubusazi canke niki, ngo urumva ntazokwemera kuja kumufasha kandi ayemera ngo yambara amamiliyoni menshi. Ahubwo kugira ngo uronke ama management ugenda pole pole ukerekana uburyo bwawe nyene burya nyene. Yaranavuze yuko afise indege imujana USA. Niryo aramaze ko ngira nta na passport afise, izina ry'Imana rega umuntu afise uramubona. We yambara ama miliyoni 5 kandi atani imodoka afise, narafise imodoka. Arayifise, nuze Arion yarabivuze. Yarabivuze muga ntayo urabona. Nayo ndabona, ariko hari abandi bamaze kuyibona. Oya, nyemba erega hari ama occasion usanga arayikonse yewe. Embe Babas, kugira ngo turandire ni Babas, kubijanye n'ibiteramo, mbega kubera iyo uriko urakora icyo gikorwa ca comedy, birasaba yuko uja impande ya stage rero, werekane rero makali yako, sivyo? Mbega ni Babas rero amaze kuja ico kintu cyo kuja mu biteramo, akigitegura gute kugira ngo nawe nagende yerekane ubushobozi afise muri comedy? Aso ni ukuvuga ibyo nakubwiye, kubera management, kuko urumva ntiwotegura igiteramo kandi ata management ufise. Ikintu ni ukuvuga icyo nkora ubu unya nakajya kagroupe kiwanje nyene, tugira kenshi na kenshi amaveillées, veillée vraiment fresh tu, amavenda Siga muri yakora. bagenda joro? None ntubizi? None rega hari amatariki yagenewe kugenda ijoro. Embo ni Babas, turavye ku rubuga rwa Facebook nyene, turabona agakinga gatoya, kandi kenshi umwanya n'umwanya ugeze aho ugeze hose ifoto, aho ugeze hose ifoto. Mbega ni Babas, kaya gakinga no kumenga kaya gakinga nakabana, man. Mana, ahubwo wowe urasara ijya, ntabwo ari kinga, ni V8. None kuri plaque, oya, kuri plaque inyuma handitseho gute? Babas le comédien V8. Rero nuko azogufunga wewe ata nimero za plaque ziri inyuma. Ni zijya nyene. None V8 ni bifise plaque? Plaque. Nimero. Plaque urazizi, ni ijya nyene, Babas le comédien, niyo plaque yiwanje. None ijya plaque wayandikije he? Nandikije he? Nakwambia. Babas, jewe nagomba yuko umbwira kaya gakinga wagakuye. Hapana, kinga V8 zuvuga. Ijya V8, V8. Sawa. Uvuze ati ijya V8 aho novyumva nuga ntuse kuvuga ngo ikinga. V8 turazi ko ibifise amatara. Mbega ijya V8 yafise amatara? Rimwe no mu mapine. No mu mapine? Yego. Mbega uwo mufundi wawe ufise abigukorera? Apana umufundi, umumécanicien. Umumécanicien akora irya V8 y'agakinga gato? Apana y'agakinga, V8, umumécanicien w'ijya V8 yawe, ntiwumva? None nta écouteur wambaye mugango, ndayisubiramo, ijya V8 umumécanicien wayo. Uranywa igitoro cyangwa inywa amazi? Amazutu. Amazutu unywesha kuri station? Station yengene engrais de consommation. Iri maja? Eh? Iri maja? Ati mugana none ndize ndabikubwira hanyuma ndiyo kuri Sanike. Hari abantu baba bifuza ko bazagera kunywesha nabo V8 zabo bwa bukinga buto. Oya, jene wa kuri bo. Kuri bo? Eh, jene wa kuri bo. None ujya muntu ashiramo kirya kiboro kirya c'amazutu, none abonye ari V8 ingana kurya burya nashiduka? Bamwita umupompiste. Pompiste nagira ubwoba none? Eh? Nagira ubwoba kubona abona V8 ingana kurya? Ahubwo kenshi mpora nca ndamucorera kweri. Ndamuha utupourboire kubera iki nshitse gusa aca asiga asinyira kuri bo, nca nshiramo igitoro, nca mbandanya n'ivyaha. Mbega ijya V8 ni amavuta ijamwo none y'amamesa? Y'amamesa? Kuko hari hano bashira amamesa cumariza ca ndahakwereka. Wumvise amazi mu mutwe. None n'ahantu biba vyangira hariya mu mapine mugira uko uranyonga. Apa ni kuranyonga moteri, moteri. Moteri. Mo ni Babas rero, tubona ahagaze neza nk'umusirikare, Babas comedian. Mbega ni Babas, amadire akora muri kino gihe nayahe? Kubera tubona yuko comedy menga wicaye gose, akandi kazi uriko urakora muri kino gihe kakwinziza inoti naka? Mani urazi yuko hajya icomédie revure bakora comédie, mugabo si ibyo twigiye mu ishuri, haba hari ibindi bintu umuntu ayigiye. Urumva mba ndi mu bintu nyene vyinshi na installation iki, kuko nigiye informatique de maintenance, hakaba harimo na électricité industrielle. Mbega ni Babas, nk'ubu yoronka manager bunyene hano ngaba bariko badukurikirana abantu benshi. Baze tukore, baze dukore. Bati bo, Babas rero tugira tumufashe tumuduze. Ni Babas ashobora kubasaba iki? Ni igiki bogukwiriza kugira ngo mukorane neza, uronkaya nawe naronkaye? Icya mbere ni ivyuma. No ivyuma rega ari ivyuma vyo biya vya bodi, urabibona biya vyuma vya bodi. Nose yari umucomédie cebyo nije vyari. Oya man, we turazi yuko ivyuma uriko uravuga. Okay, basi amakamera basi. Amakamera. Amakamera Bivuga basi. amakamera. Amakamera. N'amamashini hapo fresh. Okay, abizanye rero mu boss. Akwiye dutumike. Tumiki. Mbega amahera acayinziza gute? Amahera acayinziza gute? Icya mbere ni ibiteramo, icya kabiri ni kuri YouTube. Baba sigaje kuraba kuri za video ukora, hari akantu ka karito mega katakaye, ka kantu niho gakuramo. Oya, nese nabwiye ko nkoresha phone mu gihe Imana niyampa management cyangwa nka None iPhone.